uThixo wethu akuphe akubambele izitha nabo konke okumbi okuloliwe kwalolelwa wena akuphendule kube isikela ungaphumeleli ube safe emgaqweni nalaba abakushayelelayo ngoba ngiyazi ukuthi awuzibambeni okwamanje uNkulunkulu ahlale kubona nibe safe bese niqhubeka kahle futhi nekhampeni yenu ngibonile ukuthi ingathi over a number of days siyabonga kakhulu siswele imlomo angazi ukuthi singathini njengoba babona nje bastand nje ayikho esikwazi ukuyenza nokukhuluma ngaphandle nje kokuthi siyabonga kakhulu engathi ungagcineka whatever competition uzoyingena kwalokho for sure number one. Don't go there, please don't. We love you, baby. Okay. Every day, every time. Jeremiah 29, I know the plans that I have for you. uNkulunkulu namaplani amahle ngempilo yakho uhlezi uthobeke njalo ngoNkulunkulu angakuphakamisa kangana ngihlezi uthobekile nakubantu before uhambe nje uzocela sikhuleke nogogo ukuze iblessing oyithole neyikhaya uphinde uhambe nana la uzakhona kumele nje sizovala namehlo ungcwele ungcwele ungcwele